Dalkan yoo hammaate jaalala faalleysaa. Dalkan yoo hammaate jaalala faalleysaa. Obsiya jaalatu obsa barbaachisaa. Obsiya jaalatu obsa barbaachisaa. Sila akka jaalalaa dhabaqee nayyamu. Sila akka jaalalaa dhabaqee nayyamu. Munaato siin baree tabiraa nayyamu. Fayoto simbare tabiraan ayyamu. Fuuldura kee taa'ee ijaan sinaa garuu jaalaltii hammaattee nama daatii jiru. Sayoomuuma dhuftee gammachiiftaa lubbuu. Sayoomuuma dhuftee gammachiiftaa lubbuu. Dalkan yoo hammaatee jaalala faalleysaa. Dalkan yoo hammaatee jaalala faalleysaa. Obsiya jaalatu obsa barbaachisaa. Obsiya jaalatu obsa barbaachisaa. Sila akka jaalalaa dhabaqee nayyamu. Fayoto sii baree tabiraa nayyamu. Munaato siin baree tabiraa nayyamu. Fuuldura kee taa'ee ijaan sinaa garuu jaalaltii hammaattee nama daatii jiru. Sayoomuuma dhuftee gammachiiftaa lubbuu. Sayoominaa dhuftee gammachiiftaa lubbuu. Bareeda bareeda biyyootiyyaa. Bareeda bareeda dargeetiyyaa. Ansumaa jechaan biyya keeysa deema kophaatiyyaa. Takkittiitiyyaa miidhafiina kootu fayootiyyaa. Daddafiina kootu fayootiyyaa. Ansi jaalachuun warraa miti. Warri kee didee ni gartaa miti. Miidhafiina kootu finfinnetti. Daddafiina kootu gursumiti. Warri kee didee ni gartaa miti. Miidhafiina kootu finfinnetti. Daddafiina kootu gursumiti. Kee garaa jabeeysee koo garaa laaffise. Yanni kee namiidhe kophaatiyyaa. Yanni kee namiidhe kophaatiyyaa. Daddafiina kootu fayootiyyaa. Miidhafiina kootu munaatiyyaa. Agarsituu sanyii qabsiiftu jaalalaa. Fayoto sii malee didde lubbuun tiyyaa. Fayoto sii malee didde lubbuun tiyyaa. Sila akka jaalalaa wal biraan nu wayyaa. If biraa si dhabuu didde lubbuun tiyyaa. If biraa si dhabuu didde lubbuun tiyyaa. Qananiftuu jiruu deemana diitiyyaa. Si arkadduun fayyaa tolti jiruun tiyyaa. Si arkadduun fayyaa tolti jiruun tiyyaa. Hoggaaniif yaadadhu dargaggummaa kiyyaa. Si keeysa mul'ata galma onneetiyyaa. Si keeysa mul'ata galma onneetiyyaa. Waasin irraanfadhu hamma jiruutiyyaa. Waasin irraanfadhu hamma jiruutiyyaa.